Ajde! Jel ideš? Ajde, 3! Ajde! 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 Grlite se, jebo vas, jebo, ajde! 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 Daj ruku. Daj ruku. Daj ruku, ja te nisam bacio, daj ruku jebote. Daj ruku jebote preko. More one iće što je gurnut sada. Ja ću pati rundu, ne proboj. Mate. Majke mi. Jebi ga, evo ti pare, ili buti kasnije. A ne, poslije će mi da. Jel možemo? Majke. Dobre, ma neće, aj drži. A pusti kurac se pičko jedna, pičke se svi. Daj drž mobitel, snimaj. Čekaj, Matija. Pa dobar ja. Daj ruku. Jebote, bude glava lupi, nemojte se jebati. Nije dobar. Daj ruku. Pa daj mi ruku. Moraš ti sam. Daj mi ruku. Daj ruku, Matija, ne mreš gore, daj ruku si. Daj ruku. Ma šta ne bre, kurac ne. Ne da su te zajebali, daj se sjedi. Pa pičke, sjedi, slušaj. Slušaj me. Glavom ćeš se lupit neki pička momaka.